ថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់ជម្រាបសួស្តីថ្មីជូនបងប្អូនជួបជិតខ្មែរជិតខ្មែរតែមួយជាមួយពិភពលោកបានជ្រាបថានៅថ្ងៃទី8ខែ6ខាងមុខនេះគឺនៅខាងក្រុងលីយ៉ុងប្រទេសបារាំងបាទយើងខ្ញុំជាម្ចាស់ផ្ទះបាទជាម្ចាស់ផ្ទះរៀបចំទទួលដំណើរវត្តមានលោកប្រធានបាទលោកប្រធានសមរាសីនិងអ្នកមីងមូសុខួរ បាទនឹងលោកគ្រូសនារាបាទជាអភិក្រមិនជាគណៈអធិបតីក៏ដូចជាវាគ្មិនកិត្តិយសនៅក្នុងកម្មវិធីក្នុងកូដៅនៃការផ្សព្វផ្សាយនៅចលនាខ្មែរដើម្បីជាតិតៃឲ្យខ្មែរជំនួយពិភពលោកនឹងបានយល់ពីវត្ថុបំណងបាទវត្ថុបំណងនៃការជួបជុំរបស់ខ្មែរនៅជាតិតៃដែលមានការចូលរួម ដោយលោកប្រធានសមរាសីជាគណៈអធិបតីនេះបាទសូមបងប្អូនដែលនៅជុំវិញប្រទេសបារាំងជុំវិញលីយ៉ុងរូនអាល់ទាំងអស់បាទសូមអញ្ជើញចូលរួមបាទសូមអញ្ជើញចូលរួមនៅថ្ងៃទី8ខែ6បាទគឺវេលាម៉ោងនៃការជួបជុំគ្នាគឺម៉ោង3រសៀលបាទទាំងអស់គ្នានៅវត្តពុយស៊ីញ៉ង់បាទវត្តពុយស៊ីញ៉ង់បាទវត្តពុយស៊ីញ៉ង់គឺនៅជិតពលានយន្តហោះ នៅទីក្រុងលីយ៉ុងណាបងប្អូនពលានយន្តហោះមួយដែលធំខ្នាតធំនៅទីក្រុងលីយ៉ុងនឹងគឺវត្តនឹងនៅជិតនឹងដែរបាទនៅជិតពលានយន្តហោះបាទហើយតែពលានយន្តហោះសាំងអេកស្ប៉រីនឹងនៅខាងក្រុងលីយ៉ុងនឹងជាងបងប្អូនបានដឹងបានលឺនៃការពីវនីនឹងចាត់ទុកជាការគ្រប់អញ្ជើញបងប្អូនបាទចូលរួមទាំងអស់គ្នាឲ្យបានច្រើនកកកព្រោះយើងដឹងហើយថាដំណើរវត្តមានរបស់លោកប្រធានគឺជាការកើតឡើងដោយកម្រ បាទកាលឡើងដល់កម្របាទកម្រនឹងបានជួបគាត់បាទកម្រនឹងបានឃើញវត្តមានគាត់ផ្ទាល់ហើយជាឱកាសហើយសម្រាប់អ្នកនិយងយើងដែលលោកប្រធានគាត់បានសម្រេចបាទអញ្ជើញមកធ្វើទស្សនកិច្ចសួរសុខទុក្ខពួកយើងហើយក៏ជាឱកាសក្នុងការបង្កើតនូវវេទិកាសាធារណៈមួយក្រោមប្រធានបទចលនាខ្មែរដើម្បីជាថ្វាយបាទសូមបងប្អូនអញ្ជើញចូលរួមទាំងអស់គ្នាបាទសួស្វាគមន៍មីសុភីបាទស្វាគមន៍ផេមចន្ទធីស្វាគមន៍មួយ មិនសិអមួយបាទហ្នឹងហើយមួយជាអមួយបាទតាគុំដោយដេញទឹករលឹកបាទដោយការគ្រប់ប្រាប់អានពីខ្ញុំគណៈខ្ញុំបាទខំបណ្ណាទាំងអស់គ្នាបាទអូខេហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយប្រធានបទដែលខ្ញុំចង់ផ្ដើមពីដំបូងចែករំលែកដល់បងប្អូនជួបរួមជាតិទាំងអស់គ្នាឲ្យបានជ្រាបតាពីមូលហេតុដែលខ្ញុំធ្វើការឡាយសូផ្ទាល់ទៅលើផេកវិរិភិបសមរាសីហ្នឹងគឺផ្សារភ្ជាប់ទៅនឹងអ្វីដែល ដំណើរវត្តមានគណៈធិបតីលោកប្រធានសមរាសីមកកាន់ទីក្រុងលីយ៉ុងបាទក្នុងនាមយើងទាំងអស់គ្នាជាខ្មែរជាខ្មែរតែមួយជុំវិញពិភពលោកបាទបាទចូលរួមផ្ទាល់មិនបានទេគឺចូលរួមដោយប្រយោលបាទចូលរួមអបអរសាទរជាពិសេសក្នុងថ្ងៃនេះគឺចូលរួមបងប្អូននៅពីចម្ងាយគឺបងប្អូនចូលរួមជួយចែករំលែកតាមផេកធំៗសំខាន់ៗ យុវសិស្សផេករូបភាពសមរាសីក៏ដូចជាផេករបស់លោកប្រធានផ្ទាល់តែម្ដងហើយនឹងផេកដទៃទៀតដែលមានការไลฟ์ផ្ទាល់នៅក្នុងកម្មវិធីនោះបងប្អូនជួយចែករំលែកបាទការចែករំលែករបស់បងប្អូនការជួយផ្សព្វផ្សាយរបស់បងប្អូនក៏ដូចជាការចូលរួមជួយផ្ទាល់បាទផងដែរបាទនេះហើយគឺជាគោលបំណងដើមរបស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំបានផ្សព្វផ្សាយជាលើកទី2ហើយកាលពីសប្ដាហ៍មុនខ្ញុំបានផ្សព្វផ្សាយម្ដងហើយប៉ុន្តែក្នុងរយៈពេល បាទប៉ុន្តែរបៀបរយៈមួយនោះគឺបានកន្លងផុតទៅការពីម្សិលមិញហើយនៅសល់តែរបៀបរយៈទី2គឺវេទិកាសាធារណៈក្រោមវត្តមានលោកប្រធានសមរាសីនិងអ្នកមីងមូសុខួរនិងលោកគ្រូសនារាបាទនៅថ្ងៃទី8ខែ6នៅទីក្រុងលីយ៉ុងវត្តពុយស៊ីញ៉ង់បាទទីក្រុងលីយ៉ុងនឹងសូមបងប្អូនអញ្ជើញចូលរួមទាំងអស់គ្នាឲ្យបានច្រើនកកតាមលទ្ធភាពដែលអាចចូលរួមបានហើយខ្ញុំនៅតែមានសុទ្ធិធនិយមហើយមានក្តីសង្ឃឹមថានៅថ្ងៃ ដែលមានវត្តមានលោកប្រធានក៏ជាថ្ងៃចុងសប្តាហ៍ថ្ងៃឈប់សម្រាកបងប្អូនដែរបាទបងប្អូនហើយបងប្អូនដែលខកខានបានជួបលោកប្រធានយូរអញ្ចឹងយើងមានការជួបដោយផ្ទាល់ទៅហើយមានអ្វីដែលជាកង្វល់ក្នុងចិត្តអ្វីដែលយើងកង្វល់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងកិច្ចការងារសង្គមជាតិការងារនយោបាយស្រុកទេយើងគឺយើងអាចលើកឡើងជាសំណួរនឹងគឺ ចោទសួរលោកដោយផ្ទាល់បាទចោទសួរលោកដោយផ្ទាល់នៅក្នុងកម្មវិធីនោះបាទសូមជម្រាបសួរបាទ
xiêm hòm lạch bạc chấm điểm số bạc xùm chui xe môi xe môi bạc vô thả cả lại mong đi vì bạn tới xâm rạp bóng ôn dương nơi sọc máy phù hồ máu quạt giúp tại xâm rạp bóng ôn nơi kháng Amerik nơi kháng Rốc bởi được có Canada ấy cứ bóng ôn ai chú rùm bạn chú rùm mơ bán phù nơi khâm tham bóng nơi có ai tùm nê khắc đáy bà ok nâng ai ở đây là khi bạn chụp riêng tại đây là đây này chặt tóc chỉ ca cơ rụng ảnh chơi và cơ rụng chơi và bố trí quan tâm biên là bó lục và thiên cư chìa quan tâm biên đọc bó hai nở lời tập đây là dòng tạm đại khi đăng cư lục và thiên còn ạ khan còn bàn bà chùa ruộng chụp bóng ôn dương đây là dòng nâng cư tăng phí phí bọn đọc bóng bơ máu bóng bốn á phí bọn đọc bóng bơ máu hình chân mà đó là bên ấy dừng đó phí bọn đọc bơ phí bọn mà phải bấy cho năm mà phải bốn việc bóng bơ cho năm bà mà bóng bơ cho năm hai và bắt đầu miền bắc lộ chẳng tới tầm miền bắt đầu miền nước xa chết thay bà sơn khâm thảo dương mai chết mai tại mũi đại quan tro đầm na chúp này là thiết chụp tay đại đại sơn lạnh chết đại cất chết đại châu rùm cái tham bà rầm chụp chết miền tập hùng dương tổng ác nết xôm châu rùm tổng ác nết bạn một bông sông cùng cất pi nâng nề ca đi vô bay cả nạ bạn đi cả nạ bạn đúc ấy là biếm đi là biếm đúc ấy cứ dương cana dương bạc căn របៀប នេះ របៀប នោះ យើង ពិបាក ចូល រួម ណាស់ ព្រោះ ថា ការ ជួប ជុំ នេះ គឺ ជា ការ ជួប ជុំ មួយ ក្នុង លំហ នៃ ចលនា ខ្មែរ ដើម្បី ប្រជាធិបតេយ្យ ចលនា ខ្មែរ ដើម្បី ប្រជាធិបតេយ្យ ហើយ ក្នុង នាម យើង ដែល ជា គណៈ បក ប្រជាធិបតេយ្យ ដូច គ្នា មាន បេះដូង ប្រជាធិបតេយ្យ មាន ទឹក ចិត្ត ប្រជាធិបតេយ្យ ដូច គ្នា ជា ពិសេស បង ប្អូន បាន រៀន សូត្រ ពី រសជាតិ ឬ ក៏ ទទួល បាន បទ ពិសោធន៍ ពី រសជាតិ នៃ ប្រជាធិបតេយ្យ នៅ ជុំ វិញ ពិភព លោក បាទ នឹង ឯ ប្រទេស ដែល ប្រជាធិបតេយ្យ បង ប្អូន រស់ នៅ នឹង thế thà bằng ôn bàn squal rút chiết này là thịt chiết tay nó quất bạc cắt hay có yộc là thịt chiết tay đại khôn cổng bông tay từ tua yộc cổng bông tay cả hai ta từ tua bàn đây cả hai ta là ta phao chiết phải ca chữ bên chữ miên chữ riêng rồi ngay đại bằng ôn cổng bông luôn đấy nó chạy rồi lấy đó nhặt chiết tập tay dướng chiết sen mê được năm chiết tập tay dướng hay nâng nhặt bàn to bên chiết tập tay nó ở bàn căn tài sử dụng rơi ở bàn căn du căn để cho bạn đam bay dương cả hai ta bất đốc cấm đất mà đâu chăn tẹt là bao giờ ở ban căn tại khang khla và xa ở trường quân bà chụp điệp xua bằng hong scream bà điệp xua xin địch bà điệp xua bằng bà ok là ngay này khai cứ chỉ sao vật đa đám cứ chỉ mua hạt đám để nhom cân nặng nhom bát là thuộc cả lại show nơi bên này bà hay nhom có xôm căn tay ở phía tôi chụp bộ bóng ôn đá fan fan chụp mình phục lô bà bộ về các bóng ôn khơi nhom lại từ cổ tiền toát về của lia tới vì muốn muốn là lớn cứ mình tiền toát tê tạm về lia chạy sai dịp xe đổi ngay đi tạm đón ba cứ nhom bà chọn về của lia tầm nay tính túi ba một lần từ tiền là hạ ấy chẳng tới nhưng lại to chạy dùng lên nó bỏ miền nó bóng ôn ba su su đây ba hôm nay mà chắc phải tới ba bật chỉ lo nó ba dương từng học nia hôm nay chưa hôm nay từ mối cứ chưa hôm nay mà chắc tới và chiết khai từ mũi cứ bạn hãy tham biên cô đau từ mũi được nia trong ao miền chia tập tay trong ao miền sợi phìp vô được thoa nơi sọc dương như hai cứ chỉ sao đã đau mũi hạt đau bọt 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 đau đặc nhom trong thuộc cả lại số được không về đi bà hay bà bong ôn bà trong đăng bò miền đi cho bạn nó cứ cho sắp tới không phê vì được phìp bà phìp xong là xin tới bong ôn sắp đặt là khẳng đau này này thọc phìp nên tới bong ôn đăng thạc nhom thì dây bị ấy à cô non khi ông để gì ấy hay trong chơi dầm lê chẳng bệnh những cứ bằng ôn bạn đằng này anh hai cứ chia ở bên đây chỉ ca chu nằm nâng bạn mà đòn hai mà đòn tiếp đòn bằng ôn chu đường trực mai chu mình bị phục lộ bạn và cùng chăn tria và tay ly bà và cùng bà đằng này và cùng đòi sẽ đi đặt đặt bà ok là lâu cái tay pi bật thiên là bắt ti môi bạn chưa bật thiên là bắt đài bằng ôn tuần tưng rung trăm chưa bật xếp bằng ôn rung trăm khăng khla chỉ tìm một phần đó cứ xa này vô bài vì thằng nào cầm pool bao dương vì lục bật thiên xong là si bộ quật về mẹ quật tê nên đại này vô bài không có hơi thở bị thay bị chưa thở tay và không bị thay to su nằm bây giờ thì phim chụp được thoa được cầm bị chưa dương chân dương sắp xa này vô bài bật quật tới bà dạng na dạng lấy bị quật từ biệt na biệt lấy bong ốm ai bị chà na bàn to từ nằm khăm xa này vô bài là ngay hai chồng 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 riệp hai chồng riệp tiệt đào bằng phụ chồng chết trong khi bàn chết riệp tìm mua hai ok là chồng đào bị bờ rẽ tìp cứ bị bờ rẽ xem xem mà phụ na xem xem nick chồng xem xem nick chồng chồng chập mồm khla nick sọc mái bàn mồm bò miên đại ca lang không sọc mái hay sọc nông bưởi ca đại ca lang nó sọc mái
ជាបន្តបន្តបងប្អូនដឹងហើយថាព័ត៌មានតូចៗជាច្រើនដែលលេចធ្លោឡើងក្នុងសង្គម Facebook សង្គមការព័ត៌មានបណ្ដាញសង្គម Social Media ហ្នឹងវាคล้ายទៅជាព្រឹត្តិការណ៍បាទវាคล้ายទៅជាព្រឹត្តិការណ៍ដល់ក៏ក្រៅនៅជុំវិញពិភពលោកបាទពាក់ព័ន្ធទៅនឹងព័ត៌មានតូចតូចនៅស្រុកខ្មែរយើងខ្ញុំចែករំលែកនៅមុំមួយបាទមុំមួយហ្នឹងហើយបើពីរមានអី ជាកំដិតចាំមើលខ្ញុំចែកចម្លែកហ្នឹងហើយមុំមួយខ្ញុំនិយាយពីរឿងពាក់ព័ន្ធទៅរឿងពួនកយហ្នឹងហើយតាក់ទងនឹងកយបងប្អូនណាហ្នឹងហើយកយញេះណាកយញេះបងប្អូនដឹងណាកយញេះកេះញយហ្នឹងហើយកយញេះកេះញយបងប្អូនឃើញណាគាត់តែខ្ញុំឃើញការសិក្សាស្រាវជ្រាវមួយបានចុះផ្សាយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងអគ្គនាយករងពួនកយអគ្គនាយករងកយមួយណា ដែលគាត់បានធ្វើកិច្ចការងារក្នុងសង្គមខ្មែរគេហៅថាក្រោមប្រទេសដែលកំពុងអភិវឌ្ឍកំពុងអភិវឌ្ឍណាបងប្អូនណាប្រទេសកំពុងអភិវឌ្ឍគឺប្រទេសដែលក្រីក្របាទប្រទេសដែលអភិវឌ្ឍរួចតែប្រទេសហ្នឹងគឺគេឆ្លងផុតពីភាពក្រីក្របាទប្រទេសអាកំពុងអភិវឌ្ឍហ្នឹងពាក្យថាកំពុងហ្នឹងបែរថាប្រទេសហ្នឹងគឺស្ថិតនៅក្នុងបន្ទាត់នៃភាពក្រីក្រនឹងច្រើនមានគេហៅថា មានអតិបរមានៅខ្ពស់នៅក្នុងសង្គមនៃការប្រព័ន្ធហ្នឹងអញ្ចឹងតពាន់នឹងរឿងកយគាត់ធ្វើកិច្ចការងារកយមកក្រោមអំណាចត្រកូលហ៊ុនបាទក្រោមអំណាចត្រកូលហ៊ុនហ្នឹងគឺគាត់បានអនសល់លុយដល់ទៅ 2,000 លានដុល្លារបងប្អូនណា 2,000 លានដុល្លារបងប្អូនមិនធម្មតាទេណាខ្ញុំស្ដាប់ដំបូងស្មានតែ 2,000 ដុល្លារណាបងប្អូន 2,000 ដុល្លារក៏ច្រើនណាស់ណា 20,000 ដុល្លារក៏ច្រើនណាស់ 200,000 ដុល្លារក៏ច្រើនណាស់ 2 លាន ដុល្លារក៏ច្រើនណាស់ ណាប៉ុន្តែ 2,000 លាន ដុល្លារ បងប្អូនណា 2,000 ហើយសរសេរលេខ 06 ទៀត ត្រូវទៅលេខ 09 2,000 លាន ដុល្លារ ហ្នឹង បាទ 2,000 លាន ដុល្លារ ហ្នឹង ច្រើន ណាស់ បងប្អូន ហើយយើងគិតមើល បើ យើង គុណ នឹង ប្រាក់ ខែ ឲ្យ ថា កយ យើង គុណ ថា ប្រាក់ ខែ កយ ថា 1 ខែ ប្រហែល ថា 1 ខែ ថា bay ខ្ពស់ ថា 700 ដុល្លារ ចាស់ 1 ខែ អញ្ចឹង គេ គុណ នឹង គុណ នឹង ឆ្នាំ គេ ធ្វើ ការ មក រយៈ ពេល ប្រហែល ថា គេ ធ្វើ រយៈ ពេល 20 ឆ្នាំ មក 20 ឆ្នាំ គុណ នឹង 700 ហ៎ បងប្អូន មក ឆ្នាំ 12 ខែ ហើយ នឹង 12 ខែ នឹង គុណ នឹង 700 ហើយ 700 នឹង យើង គុណ តត ទៅ ក្នុង រយៈ ពេល 20 ឬ 30 ឆ្នាំ ទៅ ក៏ លុយ នឹង គឺ វា មិន ដល់ ថ្នាក់ មាន ដល់ ទៅ 2,000 លាន ដុល្លារ ដែរ បងប្អូន ណា អញ្ចឹង លុយ ដែល តាមការសិក្សាស្រាវជ្រាវរបស់អង្គការឬក៏អ្នកសារព័ត៌មានមួយចំនួនស្រាវជ្រាវឃើញរឿងទឹកប្រាក់ដោយច្រើនលុះលុបនិងក្រោមគេថាក្រោមអំណាចនៃខ្លួនដឹកនាំនៅក្នុងវិស័យពុនដាណាបងប្អូនវិស័យពុនដាពុនកយណាក្រោមរដ្ឋាភិបាលត្រកូលហ៊ុនបងប្អូនស្គាល់រដ្ឋាភិបាលត្រកូលហ៊ុនបាទដែលដឹកនាំជាង 4 ទេរដ្ឋបាលកម្ពុជាទេរដ្ឋបាលទៅកូលហ៊ុនព្រោះអំណាចក្នុងក្បាលម៉ាស៊ីននៃរដ្ឋបាលចាស់និងថ្មីហ្នឹងគឺដឹកនាំដោយត្រកូលហ៊ុនទាំងអស់បាទជាក្បាលម៉ាស៊ីនបាទហើយយើងថាយើងហៅថារដ្ឋបាលទៅរដ្ឋបាលទៅកូលហ៊ុនហ្នឹងគឺបានន័យថាបានផ្ដល់ឱកាសឲ្យពួកមន្ត្រីខលខូចមន្ត្រីទុច្ចរិតបាទមន្ត្រីជួចជុតគ្រប់វិស័យទាំងអស់ទាំងវិស័យ យោធាវិស័យនគរបាលវិស័យរាជការវិស័យក្នុងប្រព័ន្ធក្រៅប្រព័ន្ធអីហ្នឹងគឺបានន័យថាប្រព្រឹត្តអំពើពុករលួយយ៉ាងអាណាធិបតេយ្យបងប្អូនណាយ៉ាងអាណាធិបតេយ្យឲ្យកើតមានបានលុយកាក់មាសប្រាក់នឹងមហាសាលបងប្អូនដោយករណីអគ្គនាយករងពួនកយហ្នឹងបងប្អូន 2,000 លានដុល្លារហ្នឹងយើងឃើញតែម្នាក់ចុះបើអ្នកផ្សេងៗទៀតចុះអគ្គនាយកប្រពន្ធណាទៅបងប្អូនបើអគ្គនាយករង 2,000 លានដុល្លារឲ្យពុករលួយបាន 2,000 លានដុល្លារចុះអគ្គនាយក ចុះបើរដ្ឋមន្ត្រីឬក៏រដ្ឋលេខាធិការអីទៀតតើគាត់មានឱកាសប្រព្រឹត្តអំពើពុករលួយនិងបូមយកពីជាតិនិងលក់បំផ្លាញជាតិកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើគ្រប់បែបគ្រប់យ៉ាងបំផ្លិចបំផ្លាញធនធានធម្មជាតិដែលខ្មែរមាននឹងគ្រប់បែបប្រយ៉ាងដល់កម្រិតណាបាទដល់កម្រិតមួយខ្ពស់មែនទែនណាបងប្អូនណាពោះមែនទែនហើយលុយនេះបើយើងគត់ទៅគិតតាមលេខបូកកូនចែកតាមប្រាក់ខែទៅ បានន័យថាធ្វើការនឹងចង់ថា 500 ជាតិណាបងប្អូនណា 500 ជាតិអត់ទាន់បាន 2,000 លានដុល្លារទេបងប្អូនអានឹងយើងនិយាយឲ្យវាហៅថាមាន
ສັດຊານະມັດມີນາກະໃຫ້ຖ້າສັດຈະລະພິບໃນក្នុងການនិយាយນັ້ນຄືບາດໃນຖ້າໂຕຖືຖືຖື 그อำนาจตระกูลហ៊ុននឹងគឺបាននេថាបានផ្ដល់ឱកាសឲ្យពួកទុច្ចរិតឈ្មួញទុច្ចរិតឧកញ៉ាទុច្ចរិតមន្ត្រីទុច្ចរិតអីអីហ្នឹងគឺប្រព្រឹត្តនៅអំពើពុករលួយបំផ្លាញជាតិលក់ជាតិតាមចិត្តរបស់ពួកគេបាទហ្នឹងហើយតាមចិត្តរបស់ពួកគេនេះហើយគឺយើងចង់ចែករំលែកនៅក្នុងផេកឲ្យបងប្អូនចូលរួមជាតិបានយល់ទាំងអស់គ្នាបាទជម្រាបសួរខុតប៊ុនណារ៉តបាទជម្រាបសួរខុនសុកជម្រាបសួរកម្ពុជាសន្តិភាព โอเคนะนี่ให้ខ្ញុំចង់ចែករំលែកជ្រុងមួយបងប្អូនជួលពិចារណាខ្ញុំគិតថាបងប្អូនខ្មែរចិត្តខ្មែរតែមួយមិនថាតែនៅក្នុងនិន្នាការគណៈបកនយោបាយស្របឬគណៈបកនយោបាយប្រឆាំងអីខ្ញុំគិតថាគឺហួសចិត្តដូចគ្នាដែលឃើញបានថាឃើញលទ្ធផលនៃការប្រព្រឹត្តអំពើពុករលួយដែលពួកគេបានប្រព្រឹត្តហើយនឹងផលប៉ះពាល់ដែលកើតមាននៅក្នុងសង្គមខ្មែរបងប្អូនឃើញព្រៃឈើរលត់រលាយអស់ រ៉ែធុនធានធម្មជាតិគេកោះកាយគ្រប់ទីកន្លែងកោះកាយអាបាត់ដីខំដីនេះតិចតិចអស់ហើយឥឡូវហ្នឹងគឺក្រៅតែពីនឹងតិចគេបានលុបបឹងអណាលុបបឹងលុបស្ទឹងលុបទន្លេអស់ហើយបងប្អូនបាទហើយចាំមើលអស់ទន្លេអស់បឹងអស់ស្ទឹងលុបទៀតគេចាប់ផ្ដើមដើរប្រម៉ែប្រមូលបងប្អូនណាប្រម៉ែប្រមូលតបសម្បត្តិដីស្រែចំការគេអកបងប្អូនតទៅពីម៉ែតទៅពីឪជីដូនជីតាអីធ្លាប់មានដីច្រើនអី យ៉ាងណាយ៉ាងណីនោះគឺកិច្ចមិនរួចទេបងប្អូនណាកិច្ច ៀបសការអីច្រើនក្រោមអំណាចតកូលហ៊ុននឹងត្រៀមខ្លួនទៅមុននឹងក្រោយយូរឆាប់គួងតែទទួលបាននៅផលដូចគ្នានឹងទេបងប្អូនដូចគ្នានឹងពួកឥឡូវនឹងគេស៊ីគេហៅថាអ្នកខ្លះនឹងបានហើយគេធ្វើស៊ីអ្នកខ្លះនឹងហើយអញ្ចឹងអ្នកដែលនៅសេសសល់នឹងគឺត្រៀមខ្លួនទៅថ្ងៃណាមួយគួងទៅដល់វេនអ្នកទេបាទគួងទៅដល់វេនអ្នកទេឡើយគេដឹងថាលុយដែលបានមកនោះវាលឹះលុប គេដឹងថាលុយនឹងបានមកពីការប្រពន្ធអំពើពុករលួយលក់ជាតិបំផ្លាញជាតិគ្រប់បែបគ្រប់យ៉ាងហ្នឹងបានមានលុយហូរឃៀសម្បើមរបៀបហ្នឹងបាទយើងនិយាយនេះគឺសំដៅទៅលើលុយពុករលួយលុយដែលមិនស្អាតស្អំលុយដែលថាលក់ជាតិបំផ្លាញជាតិខ្មែរហ្នឹងយើងចង់និយាយរឿងហ្នឹងតែអារឿងលុយដែលបានមកពីមរតកម៉ែឪចែកមកឬក៏ទ្រព្យសម្បត្តិម៉ែឪឬក៏ធ្វើមករកស៊ីមុខរបរអីមានបានតែបន្តិចតួចយើងអត់និយាយទេចំណុចហ្នឹងយើងនិយាយតែរឿងលុយដ
ហើយថាម៉េចបងប្អូនហើយថាដើរចេញផ្លន់ជាប្រព័ន្ធណាបងប្អូនណាចេញផ្លន់ជាប្រព័ន្ធណាអានឹងភាសាសាមញ្ញយើងនិយាយថាចេញផ្លន់នឹងចុះព្រោះធម្មតាយើងមើលឃើញពីទីទឹកភាពនៃការរស់នៅរបស់ប្រជាប្រដ្ឋខ្មែរយើងនៅក្នុងស្រុកដោយបងប្អូនដែលគាត់បកកើតអាជីវកម្មណាលក់ទូរស័ព្ទអាជីវកម្មសាអាជីវកម្មឬសហគ្រាសធុនតូចធុនមធ្យមអីជាដើមដាក់នៅស្រុកខ្មែរដើម្បី បានបីរកចំនួនចំឆ្នាំរកចំនួនគុតគួងគ្រួសារអីហ្នឹងបានឥឡូវនេះកំពុងតែប្រឈមនឹងក្រុមកហៅថាចោរាធិបតីបាទចេញប្លន់បងប្អូនណាចេញប្លន់ជាប្រព័ន្ធបាទចេញប្រព័ន្ធជាប្រព័ន្ធចេញប្លន់ដោយស្របច្បាប់ណានេះខ្ញុំបើកពួងបញ្ចោឲ្យបងប្អូនយល់បាទស្វាគមន៍លីសាបាទស្វាគមន៍ស៊ីទីបាទស្វាគមន៍ផុនសុផានិតស្វាគមន៍កៅវាសនាបាទ បាទនិយាយឃើញថាគេចេញធ្វើសកម្មភាពជាប្រព័ន្ធបងប្អូនណាជាប្រព័ន្ធបានជាខ្ញុំនិយាយថាចេញប្លន់ធ្វើសកម្មភាពដោយយោងតាមច្បាប់ម៉ែវាបងប្អូនណាបងប្អូនណាមិនច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញមិនច្បាប់ពន្ធគយពន្ធអាករពន្ធដារឬក៏ច្បាប់អី
ຊາຊີວະກຳຈ្បាប់ពាណិជ្ជកម្មຈ្បាប់ And they were young JP Rung Chabab, and the Jacam, Saji will come, Chabab Patang, I mean, call the Tab a young time Chabab my beer. No bone. But what's called Chabab my beer? Young time Chabab my beer, good coy. That's about my beer, and good by the tape of cap of crumb, chain plunge of a pond, but chain plunge of a pond, but. And you murder be room with who? Về awesome night maintain ណា បងប្អូន ដូច រឿង តាក់ទង ទៅ នឹង ចូល ដែល មាន ន័យ ថា នាំ គ្នា សម្រុក ចូល ទៅ ផ្ទះ អាជីវកម្ម សាជីវកម្ម លក់ ទូរស័ព្ទ ដៃ ណា បងប្អូន ណា លក់ ទូរស័ព្ទ ដៃ អារិញ ម្ចាស់ ហាង តូច តូច លមម លមម តាម ជ័យ ក្រុង ចិត្ត ក្រុង នៅ តាម ខេត្ត អី មួយ ចំនួន ណា បងប្អូន ឃើញ ទៅ បងប្អូន ឃើញ ពី មុខ របស់ ពួក គាត់ នឹង គ្រាន់ តែ ចាំ ឆ្នាំ ទេ ហើយ អ្នក ខ្លះ នឹង បើ យើង តាម បើ យើង ដឹង ប្រភពពីគ្រួសារគាត់មកអ្នកខ្លះនឹងយកទៅយកលុយធនាគារណាបាទយកប្លង់ដីប្លង់ផ្ទះអីហ្នឹងយកទៅប្រចាំធនាគារដើម្បីខ្ចីលុយធនាគារហ្នឹងយកមកបើកមុខរបរឲ្យកូនបើកមុខរបរប្តីអីចឹងបើកមុខរបររកស៊ីទទួលទានហ្នឹងដើម្បីបានកម្រៃខ្លះគ្រាន់តែបង់គេហៅថាការប្រាក់ឲ្យធនាគារឬក៏ដោះស្រាយជីវភាពប្រចាំថ្ងៃទៅគ្មានមានបានអីប្រមាណទេបងប្អូនបាទឃើញក្នុងទូរស័ព្ទទូរស័ព្ទដែលគាត់លក់ហ្នឹងទូរស័ព្ទហ្នឹង តម្លៃថ្លៃអស់ថា 9 5 រយអីហ្នឹងបាទ 4 5 រយនឹងចុះមកមកភីប្រាំដុល្លារអីចឹងទៅបាទមានតែប៉ុណ្ណឹងហើយលក់នឹងមានទាំងចាស់មានតែថ្មីឯងលក់គាត់នៅកំដរណាបងប្អូនកំកើតការងារមួយគាត់កំដរកំឲ្យថាយើងកើតមកវាអត់មានការងារធ្វើអីណាលោកប្អូនអីជាបាទគ្រីស្ទីណាកាំងបាទវ៉ាប៊ុនបារុនបាទគឺបានន័យថាមុខរបរពួកគាត់ភាសាសក្រិនកំដរការរស់នៅប្រចាំថ្ងៃ ឲ្យថាកើតមកជាមនុស្សហើយមិនរកការងារធ្វើមិនព្រមរកកម្រៃអីចិញ្ចឹមជីវិតគួងគ្រួសារហើយគាត់គាត់ធ្វើកិច្ចការមួយកំដរណាការរស់របស់ពួកគាត់ហ្នឹងហើយដើមទុនហ្នឹងខ្ចីបុលពីធនាគារមកពួកគាត់អត់បានលុយហ្នឹងពីការលក់ព្រៃឈើកាប់ព្រៃឈើលក់រ៉ែឬក៏លក់បឹងលក់ស្ទឹងបានលុយហ្នឹងមកបើកហាងទូរស័ព្ទមកបង្កើតសាជីវកម្មឬអាជីវកម្មផ្សេងៗហ្នឹងទេ គឺបានន័យថាបានលុយមកពីការខ្ចីបុលខ្ចីគេខ្ចីឯងទៅចាំមកកើតហើយដល់ពេលតែគាត់ទទួលទិញណាបងប្អូនគាត់គាត់តែជាអ្នកគេហៅតែជាអ្នកចែកចាយទេមែនតើគាត់មិនមែនជាអ្នកស្តុកអីទ្រង់ទ្រីធំទេមិនមែនជាហាងស្តុកផលិតផលនាំចូលពីបរទេសនាំចូលពីចិននាំចូលពីណាពីអាមេរិកកាំងពីបារាំងអីទេបងប្អូនគាត់គាត់យកទៅដើម្បីយកទៅចែកចាយបានជាអ្នកលក់បន្តណា លោករួលោករៀងឬក៏ចែកចាយឬក៏ជួសជុលអីចឹងទៅដើម្បីបានកម្រៃហ្នឹងបាទដល់ពេលគេចុះទៅអនុវត្តច្បាប់ម៉ែវានេះពួកពូនកយមកបងគឺបានន័យថាគេចុះទៅនឹងគេចាប់រឹបអស់យកទូរស័ព្ទទាំងចាស់ទាំងថ្មីទាំងអីចឹងទៅអាខ្លះគេប្រចាំអាខ្លះគេយកមកដាក់ជួសជុលអីយកទៅទាំងអស់បាទយកទៅទាំងអស់ដើម្បីគេផាកពីនៃទូរស័ព្ទអិនជុចពិលឃើញមានសរសេរជារបាយការណ៍ឬក៏អ្នក ដែលគាត់លក់នឹងគាត់បានផ្ដល់ព័ត៌មានមកយើងថាសិតអាអិនជុចពិលយើងមក20 5 ដុល្លារ 20 ដុល្លារហ្នឹងណាដែលបុត្រដប់ 20 ឆ្នាំមុនហ្នឹងបងប្អូនធ្លាប់ប្រើគឺគេផាកពីនៃ 93 ដុល្លារហ្នឹងអាធុនអន់ហ្នឹងទាបបំផុតហ្នឹងគឺ 93 ចែកចាយបន្តអ្នកលក់បន្តនៅក្នុងស្រុកបើកបង្កើតជាហាងឬក៏សាជីវកម្មតូចៗហ្នឹងគឺមុននឹងទទួលយកទំនិញនឹងបានណាគឺមិនដែលទំនិញនឹងឆ្លងកាត់កុងត្រូលទំនិញនឹងអត់ចេះហើរហោះហើរពីអាមេរិកនឹងមកធ្លាក់នៅក្នុងហាងនឹងទេហើយអត់អាចហោះហើរពីសុកចិនពីសុកកូរ៉េនឹងមកធ្លាក់នៅក្នុងហាងនឹងទេណាបងសំសំសម៉ាគឺអត់ទេគឺបើដូច ឆ្លងកាត់ពុនកយទាំងអស់មិនអាចខុសរំលងនៅពុនកយនឹងបានទេបងប្អូនឆ្លងកាត់ពុនកយចឹងត្រូវតែបង់ពុនកយនឹង
tầm lấy tu sập nâng nơi sọc tê nâng tầm lấy thay đăng bảo mán hay trợ băng bún bảo mán hay dân dô trần lũ nâng bảo mán cứ cái bán cất rũ cho hay bạn tầm lấy thay cho lòng bà nên hạp đài là cho lòng cắt bún coi rũ cho hơi nâng tầm lấy bán này hay dân dô trần lũ bán nó đọc bây bán bạc cầm rây chấm nành nâng chân bán đây thạc quát bán bảo bình cả tạp bạc chiếc bó rọt chủ rũ băng bún rũ cho hơi bà công tha lai rương tu rồi sắp rứ có rương lũ ấy xem xem bằng phồn xôn bay tại bằng phồn chạc sang thay một lít cho bằng phồn bàn chú rung bằng phồn rồi ta hãy bằng phồn tinh mi tại mưu kinh chọc mi ma ma rứ có mi ấy xem xem được không sốc khai nâng mưu kinh chọc có bằng phồn bàn chú rung bằng phồn rồi ta hãy bà nâng kì kết phồn tạ phồn hay nâng thay đám được không nâng rồi hãy thay đám phản lật hay nâng phồn nâng rồi ta hãy chân nẹ đầy dô mà lũ chai chai nâng còn lũ nâng lực thay đám nâng thay bằng phồn nâng bốc rô pi nâng hãy bằng cần dô chấm nành nơi cái nặng chấm nành tịch tua chấm nành ấy chúng ta bằng bổn anh thầy phu sư bình nara bà cất cất thưa nâng bàn đây ta cất thưa ta tam ở quay đại nẹt đầu tây bàn thưa ở nẹt đầu tây bàn cả hai tam có một bò đồng si từ tu tiên nâng cất thưa ấy cất cất khai bị cho bà ba bị chưa bỏ rót dương á bà bà dùng trạm cho bà tăng dùng cho bà phần này cho cam chụp bắp sa chi và cam ấy nó cứ quạt cờ rụp cho tam nó có khai miền hàn đi phê có khai hương cúc có khai hương cho vã khai hương kim và đằng phạ vì này nó cứ quạt khai nha bộ rạc khai nhưng cứ dây tài rừng cúc rừng cho vã nó cứ quạt người đúng thật bạc smart á bà bốn bạc smart lấy khai chẳng sơ tài mình hiền rõ phong hay rừng ấy đại quạt mà lụt đồ đòi bằng biên cho bạc rồi biệp nắng bà bốn anh ấy dân thì dây bị rừng thật tập ho nom chô vì bà tìm xe mà cần tìm xa cả một chiều dưới nó mà nên chọn cắt buôn côi của bài cổ giang bọc ốt đăng thật ấy thế đây mình chọn cắt buôn côi control bọc ốt đăng ấy đăng ấy khá thế bạn đây mình chọn cắt buôn côi á bọc ốt cứ tìm mũi cường nhiên bọc ốt cường nhiên á bọc ốt thọc khơi nhé nè chàng mình trây ăn cặp hiếp và chăng nâng cường nhiên á bạn và chăng cường nhiên sọc máy kia bà xe bị âm con đi ở một hát đứa con mình trai chùm niên đại kì đẹp tốt cắt nơi tốt cắt nơi nơi cường nhiên sọc mai đứa con kì tốt biển đất đứa con kì mê bị thiên ca từ lời cường nhiên ấy xe xe cái chai chai cường nhiên lụ đô cường nhiên ấy khó sử bạm nó kì mê bị thiên ca khởi nhớ ca chạp cường nhiên rằng đó rọp tao nó mà bố nó mên rọp lô nó mên mà khám phí khám nó rọp tao đôi kì đất sạch đất chỉ mong non bị bỏ tê máu chứ bà con anh đang men men đã học bài men đã cả bốp nâng lẹ chết thế bà con à đất tàm lá nè bạn hãy có vì mình che họ đi sọc chân họ đi sọc na sọc này những chôn máu thế nè cả mong nâng bán đấy bán đấy bà con cứ bán đấy cho cắt coi prom đan cho cắt control đi tầm trời cho hết ấy bán chưa à tầm ninh nâng à tầm ninh cường nhiên nâng vì ở đài bạn chọn cắt control coi bài chỉ coi bật đắng nè chôn mò chạy chạy không sốc máy là hồ đò cầm lăng sao mà đặc kịch cái chập bàn rọp táo nè mà bố nè đương nhiên rọp táo nè mình thò mà ra thì chân xua thật cana bà sốc môi nom chôn nơi đương nhiên đôi nom là tập hợp xinh xí như xua thật táo bong ôn chưa bật máy giống nè bà chưa bật khai dương đập vào môi đồng bờ liên nè câu nè men câu nè cày nắng suy thận quạt bò được phô prapra cường nhiên chủng nuốt bay được coi chẳng bệnh bà chủng nuốt bay được chẳng bệnh nhưng kết tháp hai chân quạt bò được phô cường nhiên đang chủng nuốt bay à tạm được bàn trên đom cường nhiên mà đom rập tàu nữa mà buồn nó là chỉ riêng mũi đại dương kết tha à riêng nắng cua tại rất bình tầng bà rất bình tăng hay tam đán ở bán ở men chul mà tam chất thế bà con men chul mà tam chất thế cường nhiên rập tao nó bà con nó chỉ là chỉ một chỉ là chỉ pì cứ ca chun đô mà được bà con chun đô mà được chun đô mà nước đắc mà nước vì sọc hôm mai long đan từ từ bờ tây khải chun đô cần liên mà nước chun đô cụ ma cụ bài cụ giác nữa bà con số tha năng mà nước nước che hói vì bà tay khmer nó chôn từ sọc kê tầm nón đó trong cắt và liên dân ho rồi gọi trong cắt phun cối rồi chẳng mày thật tê mình chơi hỏi thêm mà đứng đã đắc một chút con tay anh ấy vì chơi ca khúc khích nó lẹ bật măng chết chân á bảo bổn á chấm nói tì bay cứ chuông chuông ấy bảo bổn
chấm nói tí bay cứ chui nhà phốt no mà phốt bà no mà phốt chul bà no mà phốt tranh khỏi chỗ bạc nâng nâng cờ miền này còn cái hà rốc xi nâng chấm muối nâng tiếp sang ngất á cái hà tiếp sang ngất chấm muối bộ khai khôi bộ sủng cung ngất nâng hay bởi dương mơ là bậc hết bà man bậc hết nhưng rob tăng phải tìm muối tìm pi thì bấy nâng cái thà sau khai dương vì men chi bậc tế đại đặc nom đòi đòi rót thải bà lê men đặc nom đòi chụp bạc thì bà dương mơ tam tam rụp một nắng tới cứ mà này thầm mê được nóm cứ đặc nóm bài mập xá mê được nóm mập xá bằng con sủa lắm mập xá cứ đặc nóm bà ăn cái chấp áp tao lọp thế hay bà này thà rọt thà mê được nóm nó rụp bà nè mình to chỉ vượt mập xá nó bán đòi xa tay bà rốc xí khó chấp áp nâng đã biên tăng phi chua nhập hiên chua nhập cường nhiên chua nhập vượt chua nhập nước ấy ấy kia đá âm lạng lạng bà nên hay cứ trong chấm chay đồng đây đào bong ổn chưa được chứ hay chấm nó môi tiết cứ ca liên lôi cả khoảng bằng ổn liên lôi cả khoảng bạn ấy thật đắc lôi tầng bạn ấy tầng liên đồ lá đắc lôi tầng tầng lan cam mình nhông tầng lan chỗ tầng cà pa chỗ tầng sọc mái đam bây giờ tụi liên sọc mái bạn ấy thật thường mấy bóng lanh lôi đài sọc lôi cái khâu cho bạn nó sọc chân rồi có nơi na nơi bờ tây na bờ tây này đài và tên nâng hai đặc biệt bơ bụng lùi rộng xì khó sắp nữa nè thì dọc lùi nó mở liền là sắp mà thứ mấy lùi nó sắp bạp tàm là dạ dọc bóc tình đầy tình nhà cho là nạ trọp tình tia tình sắp bay như được tình nhà bay cái đó ở đây ban tình lạc đô chìa lùi chìa cãi chìa xong và đẹp nó bị đạp bay liền ở lùi sạc bỏ đi sắp thế nhá rút hiếp bảo man thì nói nâng sắp tay cho lòng cắt coi bồn đàn tặng ạ buôn coi tặng ạ hãy cho bao dưng ăn được WhatsApp bạp trầm trời á cả đại chấp bắp bật tay ở trong trời nữa dùng tại chấp bắp rót thầm muốn chỉ cần buôn bò chiết nữa dùng tại chấp bắp buôn coi dùng tam chấp bắp bên chấp cam rồi còn chấp bắp sa chi và cam chấp bắp em xem những cái tha ca non chua tầm lên chân nó cứ bàn này tha cứ bàn bàn này tha rót bàn phẩm mồi buôn cháo nè phẩm mồi buôn cháo này rót chấm nành cháo nè bằng bốn ấy phẩm mồi lôi anh đó bờ đôi bật tay nó khang rộp nó phản hàng dương rồi nơi chung dùng bây giờ rộp nó kia bán phẩm mồi lôi nó chua rót cho nó hay rót cái chấm nành thả với cá chiết nó là hô đồ kê do lôi anh nó do tự co sang bật tay do tự áp được bọn bật tay do tự bằng bàn hàng vừa chui chỉ chăm mà nó chắc cầm ria chừa ria chui chăm cỗ ma chui mà nó cầm pria ấy cục bay cục giang bán tràn bay tràn nhá mà nó lôi đại cái bàn mọc cái cá phẩm mai phẩm mồi bị phun đỏ phun coi nè và ta tôi từ vinh sóc dương ở đây bằng phun thế đó ở rương đại cụ thơ mình thơ tề là cái nhóm này dễ tam ta chạy thoa là cho biết bằng phun hoặc là bằng sợi còn đôi tin đại bằng sợi đại quật kia sợi tổ tuồng đòi côn ở thoa xây là thoa còn đằng này à hay bằng phun dương đặt tay xây chưa cỡ đằng này thằng nhóm này dễ cứ tam ta chạy thoa nhóm khơi thao về hô chặt rương cua thơ mình thơ rương mình cua thơ bái kia nom khen thơ biển cục bài cục giang hay dương mơ tha khoa ấy đại dương ai cầm nay tầm rung tao đam bay bảo mai bảo mồ kiên cô thay về cá nó chua chiết trả nó bảo phố nó đôi dương được trong này gì bảo mai tiền nói nó có rương ăn nó sẽ phải lôi khang khang nè bạn lôi khang khang nè hay cái tại vì rương đang nghe vì thi sát này cả bộ sầm át bơ bốc rồi lùi bơ bốc rồi lùi cà ria à na thấp tay cà ria thấp tay nè biết bạn na thấp tay lơ tóc cầm tóc nâng cục bài cục giang sọc khai dương cứ dương thơ cứ dương mình mẹ thơ từ lơ nẹ tôi tai cả bay cả bốc đôi nẹ lụ tu rồi sạp lụ sọ bài trường thương đấy bao phun thơ cho phun nẹ thông anh quát cho phun nẹ thông cho muôn đôi dương bò sầm át te hát chắc nào bằng phun dương bò sầm át dương bò bị lơ bị đàn bao muôn bò bị lơ cho mà có cứ bò sầm át bị à lơ nữa nghe quả lơ nó hay chìa khăn non bằng ai áo nẹ khôi nâng và bật nâng bơ bơ bột lùi và bất nơi bơ tôi chỉ là lũ chết bằng hai chết cặp kênh thả với cá chết khúc khất nên chết bằng quan lùi chết bằng lùi chết thả với cá chết đấy chứ nào cứ bột sầm át bộ thông nó hay bàn dương bột sầm át mà tôi tam khỏi nhà tôi đi chăm tại trong chứ nghe chăm tại rút tam à thông ấy mà tại bà thông nó ăn được cho ba phong ai à tôi ăn được để mấy bằng phần sọc kê ở đây bằng phần khơi nhá tăng pi cả hai đám tổ thiên nó thấp ở đấy vô rộn đấy rót trái ấy công say ấy kiếm say nợ nợ hàng sau rót mới khơi nhá sao mang đôi khi em thôi
bạn dừng scroll kê về khả năng tại khả năng máu bị dừng chiều từ chụp kê nó không bổ rô cả nhà lại ở phía đây thưa ca đó về trên mà cái sao mạnh nhé dừng đôi kê kê đôi dừng miền sài phía rất mà kia kia ăn nhom lại được không được luôn tí kia chia và thiên đây tập đây bạn vô đoàn tây đoàn tây ra lấy khai ca đi con xây mọc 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 càng là khẳng khẽ đọc bài hồ si không sẽ bảo vệ hạt miếng em muốn có thể cái ăn vật cho bảo kia vật bị lơ cho mà khổ đọc học đi và đây cái thơ là bây bật tích chiếc kê đọc bây phòng bây giờ chiếc kê bộ rọt kê khăn này bà thấy mê được nó mà sau kê mà tham mê được nó cả nạp bạn á thì đôi nữ và đang lên mấy cái nạp bạn chớ nè miền đất cả nạp bạn xa thì nạ rọt cả nạp bạn khang ấy khang áp rẻ khả nạp bạn ấy bị chia thật tay cái nạp bạn sẽ dễ cứ miền kê phát của đô khuyên đặc nòm chia thò mà đá bằng tay à cô nó dụng bãi chuyện bọc kia nè cả nạp bạn nào đó còn mau bằng to bên bằng to nát bị cả nạp bạn mùi xanh tiết đó là cho chắn nó cứ đặc nòm do cô nó dụng bãi chuyện và to thật thiệt bạn to thật thiệt đặc nòm hay sọc dương ọt thế phong phôn ọt đúng không ọt miền là nát đặc nòm cao bị tự cô anh bạc phụ anh nhưng ọt ba này nó đưa ra ngay chứ cứ bằng nhau cranh đồn liên nó không tự cô hôn nó ở bây giờ cứ cầm cặp đạp đầy tự cô hôn được không tăng phí xếp được cách tăng phí này vô bài tăng phí ca tu tăng phí vô thiê tăng phí cha cam tăng phí rắc tay sẽ khảo mạng tự cô hôn được không cứ xa tự cô hôn chẳng bằng khi em ôi chúng ta rất thả bà tự cô hôn nóng bia lô xích bây hai ôi chúng ta bằng tay bằng ôn dưỡng ôi chúng ta bị năng thích tiết nhóm này dưới nóng bia cả hai thảo vì bất nơi không có mặt mùi bọn ta bọn ôn xin quạt đăng chân chân đông vì trước bác em bà là trước bác cả lét chân chân từ tiện hai từ tiện bạc ở con ôm sổ phép ở con hào xây hạ bà nâng ai nhầm ở đây được nhầm trong chay đồng lệch bảo màn chẳng đạch nâng ai bà mùm bánh hà là cả miền được không sọc mái nâng bẹp bọn nâng cụt buồn côi bẹp bọn nâng rương càng được quạt chấp bạc mài huy đòi bảo mài một cồm từ phần chìa bọn bạc nâng cái cồm cho ra thật tay dầm đó mà bốn dù tập loan rương thông thông na đại dương trời thơ bằng ôn mà đại trời thơ và nâng chúng xôm chạy đồng đây đã bằng ôn chưa đồng chiết sân khâm tha bằng ôn chui sập sai chạy chạy ở đây đại nhóm bàn thôi cả lại số đấy đó bằng ôn chưa đồng chiết mai sinh sinh tiệt bạn đang hay chiêu sẽ trong cõi một đồng chập cả lại nhóm xôm sơn đồng po sai chút mấy ta dù có đồng chơi bằng ôn phục mai mềm mịn bằng ôn phải phải từng ốc nia bạn được chung bình bắt tay bà răng chung bình công lý dòng rồi al từng ốc nia bạn xôm chơi ngày tìm bay từ chụp chung khnề từ ở khnề được vật bụi xì nhong bạn vật bụi xì nhong bạn ngày tìm bấm bay khai bấm môi chụp chung khnề nơi mong bay được siêu nơi vật bụi xì nhong đòi xa tại lô thiên sầm đằng si đại quạt chỉ đẹp chỉ thập tay đại quạt to su mà tay đam bay xà đình phim biểu được thoa nơi sọc dương chân quạt bấm bay bấm môi bạn chụp chung tròn tròn đẹp chỉ thập tay khmai đại ruộng nữ từ tụ bàn nơi rút chít là thiên chỉ tay chung mình phục lục nâng cư chụp xe nơi hàng bà răng nâng cư bạn từ tụ chú kia làm bây giờ chạy kia bị hưởng sốc tê bỏ dương bà thì chạy kia bị rương chia thập tay sọc dương ta ở đây được nhóm lực lang chẳng bà man chia tèo hay con ấy sao ta bị xong chia bật tê tại hôn san tha chia bật tê chia thập tay sở rây bởi hữu bạn nó đã được tê rưu có con ta chia phía xa bọc một cháu ăn trả chiến ai kê bắt đầu chùm nuôi rưu có ai kê chưa chạy xong đấy mê được nóm sọc dương tê rồi chẳng ná ta bọc ôn tật tuôn bà nào vay khắc bì cà rôn nơi chung bình rốt ảm rây và đang cà rạ chung bình thuyết được bạn ta bọc ôn bàn rút chiếc ở bấy khá chạy rộng lên bọn này được dụng bài dưỡng là bây quạt bằng to với cả cam chiếm sẽ chùm rôn nhập quạt to xuống đồng bây chiếc làm bây chiếc bọt khả mai dưỡng bạn mình bên đang bấy bậc quân ná đấy bên chơi mau làm bây giờ con trô xong là si con trô nhóm không mà nà rừng này dụng bài xanh với cứ con trô cuốn dụng bài chiếc con trô thông mấy ôi miền ca xung cú chiếc miền tập hôn bao dưỡng ôi phát bi cả đạp đầy này ca bằng phai chiếc bằng phai và chiếc bọt khả mai dưỡng đôi cho mày đại ca miền sắp ngày nâng ca miền tao tự tiện được nghe này các bạn. Ok, xong mình chọc cái này phần này hay sẽ không ta.